Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Рашәарамза 28 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атәылахьчара азҵаарақәа рзы ашәарҭадаратә хеилак аилацәажәара мҩаԥигеит. Аилатәараҿы аминистррақәеи аусҳәарҭақәеи рҿаԥхьа аҳасабтә гәыԥ ргылан атерриториалтә хыхьчара азҵаарақәа рзы. Иалкаан амчқәеи ахархәагақәеи урҭ аҳасабтәқәа рыӡбаразы, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы хадара злоу аҳәынҭқарратә арратә обиектқәа атерриториалтә хыхьчара разырхиаразы. Абри атәы аалыцҳауеит Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа. Қырҭтәылеи Аԥсни рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аамҭала ирмаҷуп. Қырҭтәыла ахәҭакахьала Жәыргьыҭ араион аҿы Аԥсны аҳәынҭқарра иадҳәало апровокациатә ҟазшьа змоу ауаа рацәа злахәу акциақәа ахьымҩаԥысуа инамаданы, Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура иаднакылоит изыхәҭоу ауснагӡатәқәа. Убарҭ ируакуп Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аамҭала армаҷра. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны ашәарҭадаратә усҳәарҭа апресс-маҵзура. Аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Изхәаԥшуаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект аус адулара, иара убасгьы Амилаҭтә банк абиуџьеттә кредит аҭаразы адҵа ҟаҵара аԥсахрақәа ралагалара. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиҳабыра реилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит арратә ҽеизгарақәа раан арратә маҵзура ашҟа ауааԥсыра рнаԥхьара азы аԥҟара. Иара убасгьы аиҳабыра реилазаара аҳаҭыртә шәҟәы азы аԥҟара шьақәырӷәӷәан. Уаанӡа уи аҩыза ашәҟәы ыҟаӡамызт аиҳабыра реилазаараҿы. Аҳаҭыртә шәҟәы ранашьахоит аиҳабыра рыхьӡала зусура аҟны зҽалзкаауа ауааԥсыра. Аиҳабыра рықәҵарала Аԥсны иахьаҵанакуа агәаларшәагатә дыргақәа рзы аусутә гәыԥ еиҿкаан. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд ахеилак аилазаара ҿыц. Аилатәараҿы иалацәажәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҭыжьымҭа 2019 шықәса рзы иҭнажьран иҟоу асахьаркыратә литература азҵаара. 410 кьыԥхь бӷьыц аҭыжьра усҟак имариаӡам, ахарџьгьы рацәаны иацуп, аџьабаагьы рацәаны иацуп. Иааидкыланы 40-45 шәҟәы есышықәса иҭҳажьуеит, шамахамзар ԥсышәала, насгьы урысшәала еиҭаганы иҳамоу аҩымҭақәа. Сынтәала ҵыԥх ишыҟаз иаанхеит, уи егьиашазар ҟалап, избанзар, шамахамзар, аҳәынҭқар иазунажьуа ари аус азыҳәан аҳәынҭқар иазунажьуа ахарџь, шамахамзар, абри аплан анагӡаразы иҳазхоит. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит ари азҵааразы аԥҟара. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа апроект иалацәажәеит аилатәараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада 25 амза азыҳәаны ҳазҭоу идикылеит адҵа Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиара азыҳәаны. Ҳара иҳадаҳкылеит 2007 шықәса азыҳәаны Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан. Уи инақәыршәаны, иахьа аӡәы иҳәар ҟалоит, апрограммақәа ирацәаны иҳадаҳкылахьеит. Зныкымкәа ҩышықәса, хышықәса, хәышықәса инеиуа апрограммақәа ҳадаҳкылеит, аха аҟәрышь аҟамзаара иахҟьаны аус амуӡеит ҳәа. Араҟа хәыҷык, маҷк исырҽеир сҭахуп, зегьы еилышәкаарц сҭахуп. Ҳаԥхьатәи аус са издысҳәало, ҳҳәынҭқарратә абри азакәан аус аурц азыҳәан. Ара ҳҳәынҭқарратә бызшәа заҵәык акәым аус зуша. Ара азакәан, амассатә информациақәа рхархәагақәа рзакәан ыҟоуп, хазы аӡыргара азакәан ыҟоуп, ареклама азакәанқәа ыҟоуп, хазы абызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан ыҟоуп, рызегьы абри азакәанқәа аус рурц азыҳәаны иаҭахуп даҽакала азнеира. Ҳшазнеиуа аԥхьаҟа иҟаҳҵақәаз апрограммақәа рнаҩс иҟаҳҵаша даараӡа ирацәаны иҟоуп. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит апрограмма анагӡаразы акомиссиа аилазаара, 2020 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азакәан апроект аус адулара азҵаара иалацәажәеит аилатәараҿы. Иалацәажәан ишьақәдырӷәӷәеит аҭыԥантәи аусбарҭақәа ирымоу арезервтә фонд аихшашьазы аԥҟара. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан Дмитри Ҳагәышь. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысит абрифинг. Уи аҟны акомиссиа ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа далацәажәеит русура аиҿкаашьа. Ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит абжьыҭираразы иахәҭоу зегь рыла ишеиқәыршәоу. Иааргахьеит алхрақәа раан хы иадырхәо аурна ҿыцқәа 160 рҟынӡа. Рашәарамза 28 рзы алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭагалоуп Асҭамыр Ҭарбеи Асҭамыр Оҭырбеи ркандидатурақәа рзы аԥшьгаратә гәыԥқәа ҩба. Абасала, иахьазы ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа ԥшьбеи аполитикатә партиаки. Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы ареспублика азакәан инақәыршәаны, аԥшьгаратә гәыԥқәа алхратә комиссиа ахь инаргароуп иахәҭоу адокументқәа. Урҭ анҭырҵаалак анаҩс, алхратә комиссиа хада алахәылацәа атәыла ахадарахьы акандидатцәа ашәҟәы иҭаргалоит. Рашәарамза 26 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы атәыла ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара иалагеит. Акандидат дықәдыргылозар, 10-ҩык еиҵамкәан аинициативтә гәыԥ алахәылацәа иалазароуп. Абрахь иааиуеит, рпаспортқәа рыман, абра асиақәа ахаҳхуеит, акопиақәа ахаҳхуеит, рнапы нырҵоит, иҟарҵашагьы, ируша, инарыгӡаша, ашәҟәқәа иааргаша, зегьы инаганы инҵаны, инаганы идҳаркуеит, аамҭа рымоуп дара, иаагатәу абра, подписной листқәа акәзар, подписной листқәа ааргароуп, автобиографиақәа аҭахызар иааргароуп, декларация о доходах ҳәа ҳаҟоуп, об имуществе ҳәа ҳаҟоуп, убри рҩыроуп. Политикатә партиа разницас иамоу акы заҵәык ауп, дара иааиуеит, дара политик шпартиа рҳәоит, абра ргәы ишҭоу аҟара дырра ҳарҭоит, абри аҩыза аполитиктә партиа ргәы иҭоуп, дара ркандидат ақәыргылара ҳәа, убри наҩсан дара рыҩныҵа имҩаԥыргоит асъезд, асъезд анымҩаԥыргогьы адырра ҳарҭоит, убри асъезд аҟны иқәдыргыло акандидатурақәа дырирбап, дырирдырп, уа иқәдыргылаз акандидат, нас ишәҟәы ирзаҳалгьы, иара дшақәшаҳаҭу ақәгыларагьы, убри арзаҳалгьы иҩны иаҳзааргоит абрахь. Аҟәа иҟоу Москва аҩнаҿы имҩаԥысит Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа Аԥсны иаларгалеижьҭеи 25 шықәса аҵра иадҳәалан астолгьежь. Уи далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, СНГ атәылақәа ринститут анапхгаҩы, СНГ аусқәа рзы Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума аҟны иаԥҵоу аилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Константин Затулин, Аԥсны Урыстәылеи руаажәларратә усзуҩцәа. Астолгьежь аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа Аԥсны иаларгалеижьҭеи 25 шықәса аҵра иадҳәаланы еиҿкааз астолгьежь шан ҩ-хәҭакны, асессиақәа ҩба рыла. Астолгьежь аартуа СНГ атәылақәа ринститут анапхгаҩы, СНГ аусқәа рзы Урыстәылатәи Аҳәынҭқарратә Дума аҟны иаԥҵоу аилак ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Константин Затулин иазгәеиҭеит, 1994 шықәса инаркны 2008 шықәсанӡа ҳтәылаҿы абжьаҟазаратә миссиа анагӡара ишалахәыз 40 нызқьҩык инреиҳаны Урыстәылатәи аруаа. Иҳәеит урҭ рахьтә 117-ҩык афицарцәа аҭынчра аиқәырхара рхы шақәырҵаз. Ҩыџьа абжьаҟазаҩцәа ианҭаха ашьҭахь ирыхҵан Урыстәыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Эти люди погибли не от абхазских пуль, не от абхазской руки. Они погибли в результате провокаций, в результате засад из-за угла, подложенных взрывных устройств, которыми злоупотребляла грузинская сторона, которая в своё время, в 94-м году, договаривалась, была заинтересована в том, чтобы наши военнослужащие пришли сюда, на берега реки Ингур, с тем, чтобы конфликт, который был начат вторжением грузинских войск в 92-м году в Абхазию, не возобновлялся. Абхазия и Южная Осетия — это дорогие нам соседи, страны, с которыми нас связывает общее прошлое, настоящее и, я надеюсь, общее будущее как союзников и друзей. Ирҭахума аурысцәа аибашьра? Абри ауп хьӡыс иамаз астолгьежь. Уи иалахәын 50-ҩык рҟынӡа еиуеиԥшым Урыстәылатәи академиақәеи аполитикатәи социалтәи зҵаарақәеи рызку аинститутқәеи рхаҭарнакцәа, аҭоурыхдырҩцәа, аполитологцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит абжьаҟазара атема ҳтәылазы акыр шаҵанакуа. Аԥсны Ахада гәыкала ҭабуп ҳәа раиҳәеит ҳтәылаҿы абжьаҟазаратә миссиа назыгӡоз аҭынчреи аҭышәынтәалареи ирыцхраауаз арра маҵзуҩцәа. Мы хорошо помним те усилия, которые прилагались для того, чтобы миротворчество состоялось. Как к этому процессу относились в самой Грузии, как относились западные государства к этому процессу. Мы хорошо помним, какие были попытки включить в этот процесс представителей множества других государств для того, чтобы здесь решать совершенно другие задачи. Представители России, и в первую очередь глава нашего государства тогда Владислав Ардзинба, сумели отстоять эти позиции. И хотя и назывался он контингентом миротворческих сил стран СНГ в большинстве своём, но на самом деле контингент этот состоял из представителей вооружённых сил Российской Федерации. В 2008 году Россия признала нас, но перед этим были выведены миротворческие силы. Тот сложнейший период, когда Абхазия могла остаться опять одна со своим противником, а таковое имело место в нашей истории. Я думаю, Константин Фёдорович и все остальные, вы помните, когда было принято решение со стороны российского руководства о выводе Гудаутской базы, о выводе пограничных сил Российской Федерации с территории Абхазии. Тогда как раз-таки Владислав Григорьевич говорил: «Не делайте этого, вам придётся вновь вернуться». И это подтвердилось самой жизнью. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны ашьапы ианықәгылоз аамҭазы Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа ҳаԥсадгьыл ацхыраара арҭон, рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа қәҿиарала инарыгӡон. Урҭ иреиуан аибашьратә хҭысқәа ҩаԥхьа ралмыршаразы, ауааԥсыра агәыҳалалратә цхыраара рыҭараҟны. Убасгьы аибашьра ацәаҳәаҿы аиҿахысрақәа ахьцоз аҭыԥқәа рҟны иаанхаз аԥжәагақәа рыԥшаара рнапы алакын. Конечно же, мы все понимаем, что миссия миротворцев — это очень ответственная и благородная миссия. И в современном мире миротворческие миссии, они являются достаточно важным инструментом для поддержания мира и обеспечения безопасности в ходе региональных конфликтов. Но при этом мировой опыт свидетельствует, что далеко не каждая операция по поддержанию мира приносит ожидаемые результаты. Но хотелось бы отметить, что осуществлённая российскими военнослужащими миротворческая операция в Республике Абхазия, она доказала свою эффективность. 2008 шықәсазы Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа рыԥсахуеит Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа рырхәҭақәа. Дара иахьа уажәраанӡагьы аҳәааҟны рырратә уалԥшьақәа нарыгӡоит. Фсааҭк инарзынаԥшуа ицоз аилатәараҿы иҟаҵаз ажәахәқәа рыла ишьақәгылараны иҟоу аизга аус адулахоит СНГ атәылақәа ринститут аҿы. Нала Чхинџьариаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Республикаҿы иааны иҟоуп Ҟабарда-Балкариантәи хатәгәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз, фырхаҵарала иҭахаз Гена Карданови Валера Бирханови рҭынхацәа. Дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи Ахьӡ-аԥша апарк аҟны игылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Анаҩс идикылеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аибашьра ианалагаз раԥхьатәи амшқәа рзы хатә гәаԥхарала иааз аибашьцәа иреиуоуп Гена Карданови Валери Берханови. Есышықәса акәымзаргьы, Нхыҵ Кавказынтәи еибашьуаз рҭаацәа аԥсшьара ҳәа Аԥсныҟа иаауеит. Дара араҟа еснагь игәцаракны пату рықәҵаны ирԥылоит Аԥсны анацәа рхеилак иалоу. Абра рыҩны иҟоушәа аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵарц ҳҭахуп, лҳәеит аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеидкыла аиҳабы Гәли Кьычба. Ахааназгьы хатә гәаԥхарала иааз ҳара ҳашьцәа, Нхыҵ Кавказ аума, егьырҭ атәылақәа рҿы аума, ҳа ҳзы ари иԥшьоу хьыӡқәоуп. Урҭ рыхьӡқәа ара аклассқәа ирныҩуеит, урҭ рыхьӡқәа ашәҟәыҩҩцәа ирҩхьеит, ажәеинраалақәа рзырхьеит, ашәақәак ирзыркхьеит. Абри зегьы дара ргәы азнарҳауеит. Ирбоит, нас, абарҭ ҳауаажәлар ус баша ишахамҵгыло, гәыкала ишахаҵгыло, гәыкала ишырзыҟоу. Абыржә иахьа ҳаиԥыларагьы убыс гәыкала иԥылароуп, иҵегьы наҟ-наҟ аиԥыларақәа ҟалап. Аԥсны афырхаҵа Гена Карданов иԥшәмаԥҳәыс Асиаҭ Карданова изныкымкәа ҳтәыла даҭаахьеит. Дара рԥа Азамаҭгьы ара аҵара иҵон. Далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Аԥсны ҳара ҳаԥсадгьыл еиԥш иаҳбоит ҳәа азгәалҭеит лара. Очень бы хотелось, чтоб Абхазия процветала. Мы очень любим Абхазию. Очень часто я со своей семьёй, с сыном, с дочкой очень часто бываем тут. Абхазия нам очень нравится. Она уже стала нашей родиной. Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа анышьҭарҵа ашьҭахь, дара идикылеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Араҟа Валери Бирханов иаб игәалаиршәеит иҷкәын Аԥсныҟа еибашьра ҳәа дшааз. Усҟан иара ихыҵуаз 16 шықәса ракәын. Аҭаацәа рзы гәырҩа духеит рыҷкәын иҭахара. Акыр шықәсқәа анҵы ашьҭахь ауп аб Аԥсныҟа аара анилшазгьы. Я сначала даже думал, что он, раз такой молодой погиб, поэтому, наверное, жалеют родители. Чтобы успокоить родителей, дали ему этот орден Леона там. А тут, оказывается, он действительно воевал нормально. Ҳара иаҳхашҭуам шәара шәыҷкәынцәа иаадырԥшыз афырхаҵара, урҭ есымша ҳгәаҵаҿы иҟазаауеит, иҳәеит ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Аҵыхәтәан асасцәа ҭабуп ҳәа раҳәо Адгәыр Ҳаразиа, Мусадин Бирханови Асиаҭ Карданови рнапаҿы ириҭеит Аҟәа ақалақь 2500 шықәса ахыҵра иазку агәаларшәагатә монетақәа. Асмаҭ Гәниа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа ҳреспублика абжьаратә школқәа рҟны ибзианы зҵара хзыркәшаз аушьҭымҭацәа ирызкны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны еиҿкаан ахәылԥаз. Уи аԥхьа дара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Арҭ арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира ашьҭахь ауп ианиз. Дара рабацәа, рҭынхацәа абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл рыхьчон, имаҷҩым убри аан иҭахаз. Аушьҭымҭацәа ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьраан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Сынтәа Аԥснытәи ашколқәа рҿы рҵара хдыркәшеит 1886-ҩык. Аушьҭымҭацәа абаҟа амҵан ианхырхәа анаҩс ахәылԥаз иацҵан Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Иазгәаҭатәуп 11 класс ирылгаз рыбжьара 48-ҩык ибзианы рҵара шыхдыркәшаз, фҩык иранашьан ахьтәы медал, аӡәы араӡынтә. Аушьҭымҭацәа ирыцны убасгьы иааит рҭаацәеи рырҵаҩцәеи. Аушьҭымҭацәа рыхьӡала аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит ахада иусбарҭа анапхгаҩ ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа. Шәышьҭахьҟа иаанхеит аџьабааи, агәацԥыҳәареи, агәыхыҭхыҭреи маҷымкәа изцу аҵара шықәсқәа. Ашкол аҿы ишьақәгылоит ауаҩы идунеихәаԥшыра, иазҳауеит уи ихдырра, игьама. Убри аҟнытә издыруеит уи ишәнаҭаз шырацәоу, пату шышәзақәу шәырҵаҩцәа, шәааӡаҩцәа шәара шәышҟа иаадырԥшуаз агәцаракра. Уажәшьҭа шәанылоит иҵегь аҭакԥхықәра, аԥшаарақәа зцу аԥсҭазааратә мҩа. Шәаԥхьаҟа еихыжәгараны шәыҟоуп ашьаҿа ҿыцқәа. Аус злоу, шәара шәҟалароуп ҳаԥсадгьыл шәашьагәыҭны, иреиӷьу ҳатрадициақәа шәырныҟәгаҩцәаны. Ишәзеиӷьасшьоит аихьӡара ҿыцқәа, агәалаҟара ҟаимаҭ, аманшәалара, аразҟы бзиа, анасыԥ. Илашалааит, мрашәахәала, шәҭышла иҩычазааит шәызныло амҩа. Мҩамш, акыр иаԥсоу ҳарԥарцәеи ҳҭыԥҳацәеи! Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥснытәи аушьҭымҭацәа видеонҵамҭала убасгьы ирыдныҳәалеит Аахыҵ Уаԥстәылеи Донецктәи ареспубликеи рҵарақәа рминистрцәа. Ахәылԥаз аҟны аушьҭымҭацәа рыхьӡала еиҿкаан аконцерт. Даур Наԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Александр Чачба Шервашиӡе ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы имҩаԥысит адипломтә усумҭақәа рыхьчара. Сынтәа рҵара хдыркәшоит ҳаԥхьаҟа аҟазара зыԥсҭазаара адызҳәаларц зҭаху 23-ҩык аҿар. Аушьҭымҭацәа русумҭақәа аԥҵан аскульптуреи, аҿыханҵеи, ацәамаҭәа адизаини ржанрқәа рыла. Ԥшьышықәса аҵараиурҭаҿы азыҟаҵара иахысуаз ироуз адыррақәа усумҭак аҿы аарԥшра, абри ауп хықәкыс ирымаз адипломтә усумҭақәа равторцәа. Аскульптура, аҿыханҵа, ацәамаҭәа адизаин уҳәа аушьҭымҭацәа аԥышәара рҭиуан асахьаҭыхра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Досу иусумҭақәа рҿы иҟазара адагьы иааирԥшуан ихатә знеишьа, идунеихәаԥшышьа, ицәаҩа. Аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭа ахьчараан еиҭарҳәар акәын раԥҵамҭа иахьӡу, изызку, ишаԥырҵоз, уи зегьы ахәшьара ианыԥшуан. Схы здыруеижьҭеи саҿуп, даараӡа бзиа избоит. Аҿыханҵа еиҳараӡак исгәаԥхоит аграфика аасҭа, избанзар аҿыханҵаҿы аԥшшәа дасу, аԥшшәы аус адулоит. Сдипломнаҿ иаасырԥшит схатә портрет, аҩны сахьыҟоу, есымша зегьы иҟаҳҵо ус, ҳәарада, асиужет иҟоу зегьы иаҳдыруа шанак ихәыцны афантазиаӡам, аха са сзы уи ихадаӡам, са сзы ихадоу акартина иахылҵуа аемоциа, аԥхарра, мамзаргьы аҭынчра. Адипломтә усумҭақәа ахәшьара рыҭара анхшыҩзышьҭра азыруан акомпозициа, аԥшшәқәа реинаалашьа, ус баша уаҩы илаԥш иҵамшәо, аха аҟазацәа рзы акрызҵазкуа. Уи аганахьала аҵараиурҭа аиҳабы Амиран Адлеиба иазгәеиҭоит, арҵаҩратә еилазаара рԥышәа неимда-ааимдо уи ахәыҷқәа рызнагашьа ишақәшәо. Ауниверситет аҟынтәи аҟәшақәа, сахьаҭыхратә ҟәшақәа, ахаҭарнакцәа реиҟоуп, иара екзамен мҩаԥызго ахантәаҩы Нугзар Ҷыкәа-иԥа Лагәуа иоуп. Ажәакала, ара аексперттә комиссиа ауп, урҭ даара иқәырҵоит, иқәырхуеит, уажә ирымбеит урҭқәа. Ахәыҷы бзиақәа алҳаргоит сынтәа. Урҭ маҷымкәа аҳәынҭқарратә университет ахь ицоит, сахьаҭыхратә ҟәшахьы, Урыстәылаҟа ицогьы дубап. Нас иара ус ари иазырханы аамҭала џьара усурҭак иалагогьы урҭгьы ыҟоуп. Ажәакала, ахаҭабзиара бзиоуп, сгәы рыла дууп сара усазҵаауазар. Аҭоурых ду змоу аҵараиурҭа иоунашьҭхьеит еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа. Иахьа уажәраанӡа иара арҵаҩратә еилазаара уи атрадициа ихаҳауа иахьааиуа угәы иамыхәар залшом. Аҵараиурҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, есышықәса аҵаразы дара рахь иааиуа рхыԥхьаӡара иацлоит, аԥхьа зегь рыдыркылозҭгьы уажәшьҭа алԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Ари ахыбраҿоуп аҿарацәа аҟазарахь раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟарҵо, аха ирацәам урҭ рыҟнытә анаҩс зҵара иацызҵартә алшара зауа, иҳәоит асахьаҭыхҩы-арҵаҩы Леонид Еныкь. Са сҿы иалгоит зҟазарыла даара ибзиоу, сразҵаауа наҟ-наҟ шәгәы иҭеиҳәан, избанзар ари мҩабжоуп. Иҟоуп зҭаацәа алшара змам рҵара иацырҵартә, ари даара ирыцҳаратәуп. Ус иахьыҟоу аҭагылазаашьа аҟны ҳәынҭқарратә цхыраара хымԥада иҟаҵатәуп. Аӡәы шәҩык дрыԥсазароуп, аҵыхәтәанынӡа хызаӡә дыҩзароуп, дырҭәазароуп, дыцқьазароуп, дҵарызароуп, дҟәышзароуп. Абри ахаҭабзиарахь зегь ҳамеихарада ԥсыхәа ҳамаӡам, убри ахықәкы абра аучилишье аҟны зегьы ҳаиқәышаҳаҭны иҳамоуп. Иаабап наҟ-наҟ ирылҵуа, маншәала Анцәа ириҭааит, аамҭа иаҳнарбап. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа ԥшьышықәса рыҩныҵҟа идырҳаз абжьаратә профессионалтә ҵара иаҵанакуа адыррақәа алшара рнаҭоит анаҩс рҵара ацҵаразы. Агәыӷра ыҟоуп, сынтәатәи аушьҭымҭацәа ҳаԥхьаҟа ҳтәыла аҟазараҿы рлагала ҟарҵап ҳәа. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиологиа-географиатә факультет ахимиа хырхарҭала аҵара зҵо актәи акурс астудентцәа ҩымчыбжь аҵара еилыркааратә практика иахысуан ҳтәыла анаплакқәа рҿы. Уи ишымҩаԥысыз атәы астудентцәеи апрактика анапхгаҩцәеи азааҭгылеит аихшьаалатә конференциаҿы. Ахимикцәа рзанааҭ ишазҷыдоу еиԥш, дара еснагь ирызҿлымҳауп еиуеиԥшым амаҭәашьарқәеи урҭ ирхылҿиаауа апроцессқәеи. Убри аҟнытә ихадоуп дара аҵараан ироуа рдыррақәа апрактикаҿы рышьақәырӷәӷәара. Абиологиа-географиатә факультет ахимиа ахырхарҭаҿы аҵара зҵо актәи акурс астудентцәа 10-ҩык ирыман алшара ҳтәыла анаплакқәа рхимиатә лабораториақәа рҿы апрактика ахысра. Дара еиҭарҳәеит лабҿаба ирбаз ҳаамҭазтәи амыруга ҷыдақәа аус шыруа. Ҳапрактика раԥхьатәи амш хацыркын Аҟәатәи ауараш ҭзыжьуа азауад аҭаара ала. Лабҿаба иаҳбеит ауараш аҭыжьра аетапқәа зегьы. Иҳаман алшара ауараш ахаҭабзиара ахьеилыркаауа, уи ахьымҩаԥырго алабораториа агәаҭара. Аҩбатәи амш азы ҳаҭааит аҳҭнықалақь аҟны иҟоу агрохимиа алабораториа. Уи алабораториаҿы еилыркаауеит аӡы ахаҭабзиара, иара иалоу ахимиатә маҭәашьарқәа рхыԥхьаӡара. Аинтерес ду аҵан апрактика анаҩстәи амш. Ҳаҭааит Пицунда ақалақь аҟны иҟоу Шато Абхазиа ҳәа захьӡу ааглыхра. Уи еиқәыршәоуп зхаҭабзиара ҳараку амыругақәа рыла. Ҳаҟан иара убас Аԥсны аминералтә ҵқәа ааглыхра аҟны. Иҳаман алшара ашықәс иалагӡан иаҳҵаз атеориа апрактикаҟны ашьақәырӷәӷәара Аԥсны аҩқәеи ацқәеи ахьыҭрыжьуеи азауад аҟны. Хымԥада, ҳара еилаҳкааз иаҳбаз рацәоуп, иаҳбеит еиуеиԥшым амыругақәа аус шадыруло, иаҳҳәап, ауараш анаҟарҵо иаларҵо амаҭәахәқәа ишаҟарҵо, апроцессқәа ԥшьетапкны ишахысуа, убри зегьы аус шадыруло даараӡа ибзианы иаҳдырбеит. Уи адагьы даараӡа ибзианы амаругақәа ахьаҟаз ҳәа иазгәасҭар сҭахуп сара, уи аҩқәа ахьаҟарҵо, аҩы азнеишьара даҽакын, ишаҟарҵо аҭоурыхгьы ҳзеиҭарҳәеит, ҳара даараӡа гәахәараны иҳадаҳкылеит иаҳбаз, иҳаҳаз зегьы, аԥышәара рацәаны иҳауит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳзыдыскылаз зегьы. Ҩымчыбжьа ирылагӡаны астудентцәа зҭааз арыжәтә џьбара, аӡы хаақәа, аминералтә ӡқәа уҳәа ахьыҭрыжьуа ааглыхратә наплакқәа роуп. Урҭ раалыҵқәа рхаҭабзиара ҳаракызарц азы рхы иадырхәо амыругақәа рбара, изхысуа апроцессқәа реилкаара астудентцәа рзы ихымԥадатәиуп ҳәа азгәарҭеит апрактика анапхгаҩцәа. Ҳара иаҳҭахуп иоуҳажьуа ахимикцәа ашкол аҿы мацара акәымкәа, анаплакқәа рҿгьы аус руларц, рҳәоит дара. Ҳа ҳаспециальность химиа, ара химиадагьы аматематика удыруазароуп, афизикагьы удыруп, ахәыҷқәа шәаны ҳа ҳахь иааӡом. Аҵара мариаӡам, аҵара цәгьоуп, аха имшәакәа иааз ҳрывагыланы, аҵара дырҵаны, нас аусура ҭыԥ аан ианнеилакгьы, иахьа абыржәгьы ҳахааз алабораториа аан исыҳәеит, ахимикцәа ҳҭахуп ҳәа. Иҳамаӡам, ираҳҭом. Убыс убри аганахьала уахәаԥшуазар, Аԥсынтәыла ахы аҵыхәа ахимикцәа рацәаны иаҭахуп, ара ахимикцәа рацәаны иалгаӡом есышықәса. Хԥа-ԥшьба потокоуп иоуҳашьҭ ахимикцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ахимиа ахырхарҭа ҳалацәажәозар, иахьатәи аамҭазы аҵара зҵо абри акурс заҵәык ауп. Урҭ абакалавриат апрограммала ԥшьышықәса аҵара рҵоит. Цәыббрамза инаркны иазгәаҭоуп ари ахырхарҭала амагистрцәа разыҟаҵаразы апрограмма алагалара. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит. Уахыла 17-22, ҽынла 21-26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, џьаргьы ишәымган.